Oras madihita saluhutna aka manami inanami na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus. Jepang musehita marhite channel YouTubeon laho manaringoti hatani dewata turpuk jamita. Nagabi ujahan jamita evangelium di minggu ujung tahun parhuriaon ima di hari minggu nanengro di hari minggu tanggal 20 November 2022. Laos parningotan di Akanamodding. Ima natar surat di Turpuk Sadakorin, surat Sadakorin bidu 15, mamukasian ayat 50, sahat rodi ayat 50 alu. Takasma tajaha surat Sadakorin bidu 15 on mulai ayat 50, sahat tu ayat 50 alu, jalatu makasna muse molo tajaha secara keseluruhan. Bidu 15 on mulai ayat naparjolo asatakas nang bui hita tarbohali di bohal pangaradiota tu jamita di bagasan turpukon. Laos di minggu ujung tahun parhuriaonon topik minggu hobartu almanak ni huriatai imamado di pamonang debata marhite Yesus Kristus. Allah memberikan kita kemenangan oleh Yesus Kristus. Damang dainang na hinaholongan catatan na parjolo siya kami di Turpuk Sadakorin bidu 15 on nanaing mangujungi rangkaian surat na parjolo do Apostel Paulus ala olat ni bidu 10 donian memang yanggo surat Sadakorinon. Jala di pangujungi surat na parjolo on di andolhon jala diajari Apostel Paulus do nasida laho mangalusia ka pergumulan iman, pergumulan dogmatis namasa di tonga-tonga ni hakristeno ni huria korin hati hai. Dia mana ditaringoti di turpukon, ima namaol situtu dope tarjalo nasida, madok na adong haheheoni aka naung matei. Umat di Korintus pada saat itu kesulitan untuk menerima bahwa ada kebangkitan setelah kematian manusia. Bahasa maol tarjalo nasida ala godang aka pengaruh nadong di humal yang nasida. Di terjemahan Alkitab bahasa Indonesia 1 Korintus 15 ayat 32 dikatakan pertimbangan-pertimbangan manusia. Pertimbangan-pertimbangan manusia menjadi lebih banyak mewarnai kehidupan umat Korintus pada saat itu. Di baheni akamang inang macai gogodo dialo huria nadong di korini tak tarjalo nasida mulak mangulu jol masian hamatean jala didok nasida dak suman anggo sibuk dohot mudari mulak mangulu jala mangulu tu hatok tongon di surgo banua gijangi manang di harajaon ni dewata. Alai los diameton Apostel Paulus do tutu nanidok nasida di ayat 50. Didok Apostel Paulus do di ayat 50 itu tu do dang bui manean hatok tongon sibuk dohot mudarta naso manok tongi. Ido didok Apostel Paulus naking di ayat na pa 50 honi. Dak tarbahen sibuk dohot mudar manean harajaon ni dewata. Alailos di bain Apostel Paulus mai gabe dalam masuk laho mengajari nasida bahwa sian sibuk dohot mudar naso manok tongi di patu padewatama sada hahomion di pau padewatama sibuk dohot mudar ni jolma naso manok tongi tusada hai baruon nasian debata tusada hahomion nasian debata tusada hai baruon nabui patauhon sibuk dohot mudar naso manok tongi gabe mamongoti surgo na manok tongi. Ahli teologi mengatakan tubuh jasmani yang sudah atau yang akan mati kelak akan diubahkan Tuhan dalam sebuah kesinambungan yang dihasilkan melalui karya ilahi. Ulaon hahomion ni debata. Di bawah ini di catatan nami nama ngihut, kuduk kami disi buasa didok hahomion ni debata. Na parjolo
ala dangadong nabui mangida prosesi. Macai hatop do proses na di batu padisi. Na pai baruhon sibuk dohot mudar na so manoktongi, tusada hai baruon na manoktong. Dido di ayat 51 do 52, topu di bagasan sakidop mata do ulau ni. Jala marhite terminologi topu sakidop mata, buido taida ulau ni debatadon. Hola debatado na bui patupahon ulaun hai baruan perubahan na songoni balgana alai diula dalam detik-detik yang sangat singkat. Topu sakidop mata. Bui nang taingot itiki di patupa debata nang panopayon ni portibion. Mulai sian ari na parjolo satu hari na paunopon. Holan sakababahata holan di dok debata majadi langit dok tanoon, itu detik terjadi penciptaan. Majadi ma sude na di topa debata di portibion. Topu sakidok mata. Sada proses nahomi na sobui di ida hajol mauta. Holan debatado nabui batu bahoni. Na paduahon di patuduhon partikian na. Didok disi partikian na dipakuling ni sarune na parpudii. Laos i martudu-tudu tu ari ni Tuhan. Ari na parpudii. Laos hehe manina akanong mati, jala dibuan tu hatok tongon laos paubaon na mahitanin na. Gabi tu sada hai baruon mamongoti harajaon ni debata. Sian partikiani pakuling ni sarune di ari na parpudi. Sian partikiani di ari ni Tuhani, holan debatado nabui patupa ulaon na disi. Yanggo hita jolma, dang tarbe kita be, mangula aka ulaot tadisi. Da holan paimahon panguhuman na parpudi na sian debata, jala didok naking dison. Dung di paulak hita tuhanguluan mula mangulu, jala di pauba day pay baru mahita, jala dibuan mahita, tu ngolu nama noktongi. Di bahenia kamanginang tarida do takas disi hahomion dohot ulaon ni debatado na patupahon paubahon hamatiani gabi hanguluan jala pai baruhon sibuk nang mudarta tu hatok tongoni. Na mangihut hu baik kami catatan dison manaringoti taringot tu hamatian adung habiaran ni hajol mauta songoni namasa di huria korin songoni nang namasa sahatu partikiat tasinwengon. Alai taida do adong do huaso ni debata laho manaluhon huaso hamatean nama cejor buti. Jala dipatuduhon diulahon debata doi di bagasan Yesus Kristusi. Debata nama noktongi membuat rumang ni jolma naso manoktongi laho mangulahon sada parporangan ima bongot tu hamatean laho manaluhosa. Diula debata doi jalanu ngasun diula debatai marhite-hite Yesus Kristus dinanggabe jolma ibana mate do ibana di hau binorsila jala mula mangulu di ari patuluhon. Di sido taruli hita saluhut na akan aporsia di bana di dalan hamonangan sian sorop ni hamatean. Dalan ruar jalan keluar sian hamatiani bongot tu hanguluan na sian ibana. Ibanya kamanginang hubek kami catatan napapituhot dison tongon mangujungi tahun parhuriaon hita marhiti turpuk jami tahun. Jala paingoton hita do marujung do saluhut na ngulut di portibion. Marujung do akka pardalanan ni ngulut tabi. Jala ujung ni pardalanan ni ngulut di hasyanganon tutu ima marhiti hamatian. Alai takas tahaporsiai di hagaliotai di nabongot hita tu hamatiani di paingot turpukot do hita akan amarha porsiao tu debata di pamonang do sian hamatiani di bagasan Yesus Kristus. Dada hamatiani nagabi ujung ni ngulutta. Ujung ni saluhut pardalanan ni ngulutta. Alai dina di pamonang debata hita. Di bayar debata hita mula mangulu. Di pahehe ibana hita. Di bagasan haheon nai.
ido ujung ni pardalanata marhamonangan do hita di bagasan Yesus Kristus. Suaksongoni dinapatu paparningotan ya kana modding hita marhiti-hiti turpu jamita sadarion. Kamanginang molo dijaot pe akagoar ni naung moddingi di parmingguon ujung tahun perhuriaon dada holan sekedar paingoton manang naman jahaguar. Apalagi ma dada mangarukari sidangolota. Alai na paingoton jala naman jaha akagoar naung monang, naung dipamonang di bagasan Yesus Kristus do panjahaon ni akagoar na modding di ujung tahun parhurioni. Laos gabe sada siti ruod doi di hita, asa hot mahita nang dihaporsyota, asa tarjaha goar tai gabe goar ni namarhamonangan di bagasan Yesus Kristus. Na parpudi di sosoi turpu jamita oddo hita di ayat 50 alui ala naung taha porosei takas bahwa di pamonang di batado hita marhiti-hiti Yesus Kristus gabe marsihohot mahita di haporsyota so mubau baninna jala udut ni lam sumurung mahita di akka ulaon ni Tuhani hataridani hala nama kalason nguluna di portibion naso makawiari besorop ni hamatian gabe marsihohot jala somu bauba do hita akana porsei di haporsyota tu debata marhiti Yesus Kristus jala di nalam takas hita lam sumurung hita mangulahon ulaon ni Tuhani di baheni aka manginang marujung pe ujung tahun parhuriaon di bagasat tikion alai naso tu pamarujung para saurata di tongan ni huria naso tu pamarujung nang las nirohatta laho makobasi nasa ulaw ni Tuhani di tongan ni huria nang ngulu si gano paripe toktong mahita laho patuduhon kualitas ni haporsyota ay dang magopo nasa halojotay di bagasan Tuhani ala naing pamonangon na duhita di bagasan Yesus Kristus. Ima kamanginang piga-piga kacatatan jamita evangelium nabuhi husagihok kami di tonga-tongata marhiti-hiti media YouTubeon asima rohani Tuhani ditupak debatamai manabai akabohal referensi di hita laho mangarade diri tu marjamita di tongani aka huria na pinasahat na tu hitabi horas madihita saluhut na shalom.